Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Me 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjo Aikkaf cóorot asé dé Rohingyar perecani azad. Ostréliyar hókumotor zimmadaror sófor kemot. Bangladecót Indiyattún foóñsai dedde yíanolla buli Bangladecór perecani. Bangladecór cif edvaizaror sófor Sitangot. US or president duiyán decót goijjé sófor. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Aikkaf cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolor uore militari hókumotor torfóttun kanun ókkol zari gorí aiyédde íbar máde Rohingya ókkol azar máde fawandi lagaiyéri aiyédde yíanoddó Rohingya elóm foittóddó Rohingya ókkol oinno zagat beraitó zaitóddó ehónor thaimor máde honókkan ham goitté militari torfóttun fawandi lagaijjé dé yíanolla buli Arkanor séthuet asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoddó agor thaimor máde militarir funzeng ókkol loiyóre honóboitta has ham gorí faittó dé yíanoddó Aikkafottún Yengum foijjonto zai faittó dé yó asé. Ehónor thaimor máde Rohingya ókkolor uore militarir torfóttun kanun ókkol zari gorí aiyédde íbar máde borazori militari hamot gólaibolla kucíc ókkol gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor máde Arkanor séthuet Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoddó hána fina loiyóre yó becá musibotot asé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé séthui riport. Bangladec Kos Bazar Rohingya refujir kemor máde Ostréliyar Hái Komisinaror sófor ói aiccé dé yíanoré WP torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór kemot asé dé WP r duan ókkolot hál háliya sai aiccé dé íbar máde Rohingya raconor babote Ostréliyaiye takidat gorí aiccé dé yíanoré yó Ostréliyar Hái Komisinaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Kos Bazarot asé dé Rohingyar fúañti hár thaimor máde Ostréliyar torfóttun tíyaiyóre modot gorí zaibo dé yíanoré yó Ostréliyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Bangladecór kemot asé dé Rohingya húdun loiyóre yó boiçókot mocra gorí aiccé dé yíanoré yó Ostréliyar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó NGO, INGO r ofis ókkoloré yó takidat gorí aiccé dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé WP riport. Indiyar BSF or torfóttun Indiyat asé dé Arkanor Rohingya musolman ókkoloré Bangladecór uzur théli dibolla kucíc gorí aiyédde yíanolla buli Bangladecór címar máde Bangladecór BGB ókkol sairó dhákottún tíyaiyóre mozbut gorí asé dé yíanoré Bangladecór torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor wotoni musolman Rohingya ókkoloré din din Indiyar hókumotor torfóttun perecani ókkol diyóre aiyédde íbar máde becbák Rohingya ókkoloré Bangladecót foóñsai diyóre aiyédde yíanolla Bangladece becá guccá zahér goríyoré címar máde mozbutor sáte táikke dé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Bangladecór interiam gobormentor zimmadar cif edvaizar Dhaktor Muhammod Yunus Bangladecór Sitagu zennán Sitang buli hoó yíanor máde sófor ói aiccé dé yíanoré decítta ókkolé kúcir sáte elan gorí aiyédde yíanoddó Sitagur máde cántir torof loi decítta ókkol loiyóre Dhaktor Muhammod Yunuse boiçók gorí aiccé dé íbar máde decóre torki goríbolla buliyóre dó decítta ókkolé elómor babote héfazot faibolla buliyóre dó hár decítta ókkol ettefaki ham gorí zaibolla buliyóre dó ehónor thaimor máde hamin gorí aiyédde yíanoré Bangladecór interiam gobormentor hókumotor torfóttun elan ókkol gorí aiyédde yíanoddó interiam gobormentor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus Sitangot sófor ói aiccé dé íbar máde has hamor babote decólla báfa sinta gorí aiccé dé yíanolla buliyóre becá-becí kúcir sáte decítta ókkolé elan elan gorí aiyér dé yían uddúa Bangladecóre dinottú dine Torkit lastat foóñsaibálla buliyóre interim governmentor torfóttun kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanolla buliyóre becá-becí decítta ókkole kúci zahér gorí aiccé dé yían uddúa becá-becí decítta ókkolore dakaiyóre boiçók gorí aiccé dé íbar mazé hár thaimor mazé decíttar fúañti tíyaiyóre Dhaktor Muhammod Yunuse ham gorí zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Chief Advisor report. US or President Donald Trump or torfóttun sófor gorí aiyér dé dec ínor bútore Saudi Arob, Katar or mazé ehónor thaimot noya torika loiyóre sófor gorí aiyér dé yíanoré decór báfasinda gorí ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yían uddúa ehónor thaimor mazé Katar or mazé yó Donald Trump sófor ói aiccé dé íbar mazé Katare US or torfóttun malfottor ókkol loibálla buliyóre razi rabbot óiye hoiyóre yó Kataror kissú hóboror thimor torfóttun elan gorí aiyér dé yían uddúa Saudi Arob uddúa Kataror mazé bála torikar sáte sófor íba ói aiccé hoiyóre Donald Trump or hókumotor torfóttun ó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé US report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.